E kontratista prinsipal di Green Corridor, Odinsa, ta hasi komo kustumber pa aktualisá informashon riba desaroyo di proyekto. Aktualmente e kontratista ta enfokando riba kaminda serka di komienso di aeropuerto pa asina prepará pa e último detayenan pa por kuminsá pone asfalt. Ayera kaba nos a duna un impreshon di e promé fasenan aki di ponementu di asfalt for di perspektiva di DOW. E proyekto di Green Corridor ta uno grandi, pero kada un parti di e proseso ta haña e atenshon di DOW. Den próksimo dianan tambe, simannan por bisa na e krusada aki, e konekshon ku ta bin for di Canashito pa e krusada di Mahuma, lo bai wòrdu será. Esei ta tokante pa e ponementu di e duiker ku ta bai bin einan. Tin un duiker eksistente, esei ta bai wòrdu kibrá i ta bai bin un duiker full nobo. Pero esei lo bai bin den e próksimo 3 simannan. Si bo por ripará pafó kaba, ya nan a pone un layer, no juist layer, e un hechting materiaal pa e asfalt ku ta bai bin net pariba di e krusada aki. Den kareda di otro siman, nan lo bai kuminsá pone e promé asfalt pa e proyekto di Green Corridor. Esei lo kuminsá net despues di e krusada di Mahuma, bayendo Seru Teishi. Otro siman, lo kuminsá ku e trabounan pa kuminsá pone un duiker nobo tambe. Nan lo bai kuminsá ku ponementu di un duiker nobo banda di esun eksistente ku tin net banda di veld di Duracell. Esei ta nifiká ku e kaminda ku ta konektá ku e highway, esei lo bai wòrdu será pa tur tráfiko, esei ta den konekshon di trabounan ku ta bai tuma lugá einan tambe. I tambe, a la bes, habitantenan tin ku kuminsá kustumá ku e akseso pa e kaminda prinsipal no ta bai tin mas pa e parti einan. Ke men esei ta nifiká ku e habitantenan di atras lo tin ku usa e kaminda di Sabana Grandi pa por yega na destinashonnan ku ta atras. Na e parti di Kibaima, einan tambe e kontratista ta bezig, einan trabounan di utilidat ta tumando lugá den e próksimo dianan i manera ku si nan kaba, e kontratista lo kuminsá ku tambe pa kuminsá prepará parti di fundeshi ku ta kai net pafó di e kaminda prinsipal. Pa loke ta trata e parti di brug, e trabounan preparatorio a kuminsá i e parti di Pos Chiquito tambe a kuminsá haña su debido atenshon. Pos Chiquito, na unda ku aña pasá kaba nan a kuminsá sera tur e aksesonan na banda, awor ku trabounan ta siguiendo einan, na unda ku nan ta kuminsá prepará tambe uno e embeyesimentu di e parti ei i dos tambe e parti di kaminda tambe ta kuminsá wòrdu prepará pa einan. Tambe nan ta bezig tambe na Jaarweg, einan nan ta hasiendo trabounan preparatorio den e parti di asera i nan ta hasiendo tambe trabounan preparatorio kua parti di kamindanan mester wòrdu drechá pa asina den e próksimo simannan tambe trabounan di asfalt lo bai tuma lugá einan. Eseinan ta e parti trabounan ku ta bai tuma lugá full simultáneamente den full e trayekto. E parti di Yara, Brasil, ta e parti na unda ku manera ku mi a menshoná kaba, trabounan preparatorio ta tuma lugá i nan ta bezig tambe ku e parti di aseranan pa asina e trabounan ta kanando riba e planning ku tin. En general, e planning ta riba skema. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E proyekto ta uno grandi i tambe tin algun situashon ku a pone ku tin un retraso, manera e brug ku mester a keda traha den eksterior i ku tur material mester a yega Aruba pa asina e brug keda formá. Pero aunke ku tabata tin un retraso, e kontratista a perkurá pa atendé ku esaki debidamente.